Indongozi ntigira ubwoko, ntigira umuryango, ntigira intara, ni indongozi. Ubwoko bwiwe ni indongozi. Turakenguruka rero ko mu Burundi tuguma twunze ubwo bumwe. Ubumwe ni ikintu gikomeye cyane, ubumwe hagati y'ihanga, ubumwe hagati y'abantu ni ikintu gikomeye. Je nama nimvira ivyo kuvuga ngo amacakubiri byaratumye nja kurondera mu ijambo ry'Imana, kuko niho hari ibintu vyose. Ivyo bita amacakubiri n'ibiki? Ngo naka ntidusa. Reka ndabaza: Adamu yarera, yarirabura, yari umuke? Adamu yari umuzungu, yari umwirabure, yari umuke? Heraho nyene. Rega mushaka kumenya neza ijambo ry'Imana, muheraho nyene. Adamu yari umuzungu, yari umwirabure? Mw'ijuru bose ni abantu. Rero ba bandi basa n'Imana ni abamarayika. Ukarondera rero ico kintu dupfa, dupfa iki? Dupfa iki kibumbano? Tuvugane ukuri, dupfa iki kibumbano? Hajya ku neza y'Imana twese twomenya yuko dusa, turi umuntu umwe, nta muzungu, nta mwirabure. Cyangwa amacakubiri nkayarondera ku kibumbano gipfa kikabora, ko umuntu adapfa ngo abore. Iki kibumbano kirapfa kikabora, twese tugacika ivu. None dupfa ivu? Ko turi ivu, dupfa ivu? Nitube tuza turategera rero icitwa ubumwe. Ubumwe hajya umukuru w'igihugu mu vyajejwe ico kirimwo, kongera ubumwe abenegihugu ababa mu gihugu bose. Umukuru w'igihugu, Imana twese nitugaba, ntagire uzobesha. Imana twese niyo mukuru w'igihugu cy'u Burundi. Jewe aha ndicariho gusa. Imana ivuga iti: "Niwe ntumye, ubarongore bakubona." Nayo ahandi ni Imana. Aha Imana niyo mwami. Nico gituma muzobora sinzoja ngaho ngo nibabarike ngo je ndi mukuru wanyu. Imana yantumye ko ndabarongora, nico gituma ndabarongoza ijambo ry'Imana. Ubumwe rero butegereza kubaho guhera mu muryango, ukaduga mu gihugu, ukaja no ku isi yose. Ubumwe butari mu muryango ntibushobora kuba mu gihugu. Iki gihugu cacu rero ni igihugu gitwarirwa mu ijambo ry'Imana, n'igihugu ciza cyane, kuko urukundo nyakuri nagwo nyene abantu benshi ntabwo bazi, ni ukubona umuntu wese akubonye akumvamwo akanyamuneza kavuye muri wewe kaja muri we. Nta kindi. Ntimuje kurondera ama formules akomeye. Wowe ukazobona abantu bakubonye bakubonamwo urukundo, bakumva akanyamuneza ubateye, ubuhejeje. Hari muja kurondera ngo urukundo, ngo urukundo uruhiga kure. Nezereza mugenzi wawe wese ubonye agira akanyamuneza, point. Biba bikwiye. Mwe muja kurondera ama formules ngo mbega ngo none ngo nomukunda gute, ngo nakumve w'akanyamuneza. Ndonama ndaba abanyandikira ubutumwa bose bamperekeresha amasengesho, kandi musigara murasenga. N'ikimenyamenya ni uko Haburundi buguma butekanye, butavuga ngo serugo sihari, tukaguma dutekanye. Tukabashimira nuko mudusengera cyane. Ibanga ryo kurongora igihugu si ibanga ryoroshe, ariko kubera amasengesho yanyu turakomeye. Mu bisanzwe kurongora igihugu si ibanga ryoroshe. Nta muntu n'umwe yovuga ngo ndakomereye kurongora abandi, mugabo Imana irakomeza abo yonyene yitoreye ngo barongore abandi. Kubera amasengesho yanyu rero Imana ituguma hagufi. Tukabakengurukira kubera musengera n'igihugu, mugasengera amahoro y'igihugu. Aha mubona Uburundi burarinzwe, igihugu kirarinzwe, igihugu kirarinzwe. Aha hariho inteko. Hariho izo mubona, abasoda n'abapolisi, mugabo hariho izindi nteko zikomeye cyane mutabona. Imana yamiriko iragwana. Umwasi nta gahengwe aho abana b'Imana, mugabo Imana nayo ikigwana. Ngo abo tugwana si bajya bafise amaraso n'inyama, ni ba bandi tutabona kandi barakomeye. Ariko kubera ubushobozi bw'Imana, Abarundi tuguma turinzwe. Turashima ku masengesho yanyu. Turabashimira kandi dushimira mwebwe Abarundi ababa mu Burundi, abanyamahanga n'Abarundi baba mu Burundi, kuko biraboneka yuko umutima ababa mu Burundi bafise uyu munsi si wo mutima wari uhari kera. Uno munsi mufise umutima umwe. Imana irakora, twese tukagira umutima umwe, umutima wo kwihangana. Ico kirakomeye, kwihangana. Kwihangana kuri iyi si yuzuyemwo shetani ntibyoroshe. Bene Isirayeli byarabananiye kwihangana, byarabananiye, bibananira. Imana ibiyereka imbona nkubone ku murango, mu nkingi y'igicu, mw'ijoro mu nkingi y'umuriro, bayibona imbona nkubone, mugabo byabananiye kwihangana. Bagira barabuza amazi, bakabagararije, kandi bazi ko bari kumwe n'Imana kandi ishoboye byose. Kwihangana kurakomeye mu bantu. Bagize ngo barabuze umukate, umugumuko, bagaca bagumuka, kandi babona Imana, bazi yuko Imana itanga indya, bayibona imbona nkubone, byarananiye kwihangana gushikaho bananigwa. Bavuga ngo turarushe mbere, bariko baja mu gihugu c'amata n'ubuki, ngo turarushe mbere, twapfuma twisubirira inyuma. Umve ntuze yaka Imana bayibona yababwiye ko ibaja mu gihugu c'amata n'ubuki. Mbere rero bagumutse ko bajya bisubirira inyuma, bamaze no kuhonja n'ivyamwa vyaco, baragiye. Musa ararungika baja gutata, baraja gutata ico gihugu, barakibona, barazana n'ivyamwa vyaco. Barashika baravuga bati: "Ca gihugu ni igihugu ciza cane, ni igihugu koko c'amata n'ubuki. Mbere twabazaniye n'ivyamwa, mwumvirize muhonje." Umutima wo kwigumya ni ikintu gikomeye cyane. Imana vyose yabigushiriye ngaho kandi biguhera umunsi wavyo, ntuyihata. Hariho abahasi Imana, ubu rero byabaciye mu myanya y'intoki. Bene Isirayeli, ca gihugu babona c'isezerano, shetani nayo yaciza ngo ariko ngo naho biri uko, hariyo bya bigabo vy'ibigatanya birabamara, kugira gusa ibateshe gushika mu gihugu c'isezerano. Bose bacagira umugumuko, kiretse Karebu na Yosuwa, nibo bonyene basigaye. Baravuga bati: "Imana ivyo yadukoreye, ibuka, ibuka ingene Farawoni cari ikigatanya, yarakomeye, muga yaradukuye mu minwe yiwe iratuzana. Nimwibuke ingene badukurikiranye, Imana igacamwo ikiyaga kabiri, ikiyaga Gitukura, tukajabuka. Ibuka, ibuka ingene twari tunyotewe, Imana igakura amazi mu kibuye iraduha. Ibuka ingene twashonje, ikaduha mana. Ibuka, ibuka." Mugabo barase kwibuka. Aha harabuze Abarundi batibuka, harabuze Abarundi batibuka, batibuka aho Imana yadukuye. Bariho, bariho. Kubera iki? Hariho ishetani iguma ivuga ngo oya, ngo hari iciza na kimwe Imana yigeze ikora. Muga hariho undi nawe aguma avuga ngo ibuka. Kandi rero abibuka baca baba bake, abavuga ngo ibuka. None ntihasigaye babiri nyene? Imana yaciye ishanga kintu kivuga iti: "Mwese muzohera muri ubu bugaragwa." Bene Isirayeli bari bakaze. No ngaha mu Burundi rero, hajya bakora bariho n'Abiramu baruzuye, ariko Abarundi murigumya naho bariho. Aho twama turiko turigishanya, nawe ndababwira nti Nta dayimoni ifise ijambo ku muntu w'Imana. Umurozi arazoshaka roge uri umuntu w'Imana, ntibifata. Naho kandi hariho blindé, Imana nyene yashizeho blindé gaha imbere, ntibikunda. Je namvuga nti uwuzi ko afise ayo mareba, afise ivyo bifaro, nabizane duhiganwe ngaha, turabonesha uwundi. Ariko ugasanga umwana w'Imana agiye gukurikira ivyo nyene ntuze, umwana w'Imana ahaja gukurikira amareba. None ko turiho tuvuga ati bumwe mu muryango, bumwe mu gihugu, hariho akantu mpora mbona apôtre akunda ngo bwira mugenzi wawe, baza mugenzi wawe uti: "Hari habuze iki kugira ubumwe bw'Abarundi bubeho? Hari habuze iki?" Baza mugenzi wawe uti: "Hari habuze iki?" None ibi ntibiryoshe ga ntuzewe? Ubu bumwe ntiburyoshe? None hari habuze iki? Baza mugenzi wawe uti: "Hari habuze iki?" Ingene ntuze twari twariyatse uburyohe. Uravye ingene Abarundi biyicarira hamwe, batakibazanya ngo uri Umuhutu, uri Umututsi, no mu kuvuga avuze iby'Abahutu n'Abatutsi ntarinda kuraba abo bari kumwe. Reka, ico ni ikintu gikomeye cyane. Ubumwe mu mashengero ntuze, hari nko gupfa ishengero, mwese muvuga ko Imana ari imwe rudende, mwese nta n'umwe atavuga Imana imwe n'imwe rudende, mugabo mugaca mwankana mwebwe muri inyuma y'Imana. Iyo uwanka uwundi ngo ko rero ngurya tudasangiye gushengero, ngo ngurya nta kigenda, ngo ntidushobora kumarana ubute. None ya Mana nayo ibungiye ubumwe ubuhejeje kuyibagira, kuko Mpwemu Yera niyiguhuhiramwo ivyo uvuga. Niyiguhuhiramwo, none utayemera ntuze, utemera mwana ari we yisinya ati: "Jewe rero hakubarandura bose, je ndagiye, abari je ndabigura." Utamwemera, none wemera iki ko yigize umuntu agasa nawe gusa? Nico mupfa. Ariko Burundi ndabukunda cyane, kuko kubona igihugu camenye Imana ata abanyamahanga baraza. Hariho abahora baharira bakavuga ngo mu Burundi ngo basega Kiranga. Kiranga ari umugabo ari ngaha aboneka, mugabo Abarundi bakubwira bati: "None wumvise umukenyezi ariko ahoza umwana ngo Imana yakumpaye ico mpa tugahura, ngo tugahura buhure." None wumva cari ikintu ukora ko gutya ko abategereza bavuga ngo Kiranga ngo yakumpaye ngo ico mpa tugahura? Mugabo bashaka kutwambika ibara ko twasenga iyindi mana kugira ngo bagire kimwe bita civilisation. Civilisation no kugufutamwo ivyo wari urimwo, bakaguteramwo ibindi. Ubumwe ni ikintu gikomeye cyane. Abanyamigambwe murabona ko ubu nta ngorane twifitiye, ngo abanyepolitike. Kare waza wumva gujya n'umunyepolitike, gujya si umunyepolitike. Ninde yakubwiye yuko pasitori atari umunyepolitike? Ubwami bw'Imana si administration. Ego shagenda wigereke ku Mana, turabe ko kuri umugabo. Murabaza shetani ingene vyamugendeye. None ko bavuga ngo badahanira ibibanza, ninde yakubwiye ko mw'ijuru atabibanza biriyo? Imana n'umwami kuri umugabo ati: "Umuntu azohirahira jewe akanyigereka." Mikayeli bivuga iki? Ninde yigereka ku Mana? Shetani yagize kugira ihunahune yegere naho intebe y'Imana iri gusa. Oh, yarabonye kandi yari umukuru, yarabwiyatse, yari umushikiranganje wa mbere. Twebwe rero turashimira Imana ko Abarundi bamaze kuba Abarundi, bakitwa emwe. Umunsi Abarundi bumva ko ari Abarundi, bakumva ko hariho ihanga ryitwa Uburundi, Abarundi bafise ubwoko bumwe bw'Abarundi. Mu Burundi twarigeze twumva ngo umwami w'Abahutu, umwami w'Abatutsi, umwami w'Abatwa? Hariho twigeze tumva? Mugabo bararemantanije, barazana ubwoko butabaho. Ahandi ubwoko buba bufise ururimi rumwe, buba mu ntara imwe, bukaba bufise umwami, buba bufise umwami. None sawa, hakurya i Kongo Abafurero ntibavuga Igifurero. Ababembe ntibavuga ikibembe. Aha. Vuga igihutu numve. Ko abafurero bavuga ifurero, vuga nawe igihutu twumve, vuga igitutsi twumve. Kajya n'akaroge baraturoze. Bisaba gusenga cyane kugira twirogore, gusenga no kwisonzesha, kuko hariho amadayimoni utisonzesheje naho urasenga atapfa kuvuyeko. Iyo dayimoni y'igihutu n'igitutsi n'igitwa ni dayimoni yadufashe kugira ngo tuyiveko. Ni Imana yakoze, nanga kubahenda, nta nguvu z'umuntu zihari. Yovuga ngo mututsi ngo banze ushumbushe, ubwira nde? Iyo ubwo abatutsi baba bafise umwami, abahutu bakagira umwami, baba batuma umwami ngo genda ubwire ujya mwami w'abatutsi badushumbushe. None abahutu n'abatutsi n'abatwa ko botuma jewe ncaja kwande? Ega niho twihendera. Abarundi twese twahombeye hamwe. Nihaba hari abarundi bishe abarundi, ntibishe ubwoko, bishe abarundi, bishe abarundi. Abarundi twarahomvye, ubwoko bw'abarundi twarahomvye. Mbwira ikindi gihugu murumva uwugitwara yitwa se iryo hanga. Mbwira ikindi gihugu, gusa urundi gusa. Oya, none hariho se bakongo murigira mwumva, hariho se banyarwanda muhora mwumva. Muga mu Burundi umukuru w'igihugu ashitse ngo se barundi arashitse. Ntuze murumva iyo mpano, murumva iyo mpano bisigura iki? Bisigura yuko turi umuryango umwe. Se barundi aserukira Burundi, ko yagiye aravyara haba icariho ciwe, uwakira icumu agaca yitwa ugitirirwa wa wundi se barundi. Vyerekana ko abarundi turi umuryango umwe. Iryo jambo rero bene rirakomeye cyane. Muzokumva ngo bene Isirayeli, bene Burundi. Mwari muzi ko iryo jambo ririmwo mu gihebereye? Imana irashobora kutwiyereka tukaba umwe, tukavyanjajwako. None ntimurabayo twabonye igihugu c'u Burundi kiba ari igihugu giteye imbere. Igihugu c'u Burundi kiba ari igihugu giteye imbere, mugabo twarabaye babahe biyake. Iyumvire rero nk'umurundi yica umurundi mwene wabo ibara kubera iki? Hariho ya shetani yaje kukubwira ko ujya atari mwene wanyu, ngo ujya ni muremure, ngo afise izuru ngo rirerire, ngo ujya ngo ni mugufi, ngo izuru rifyase. Ntuzewe iki kibumbano ikibiribiri tukagifuka nyene. Ibi biri kw'isi bikundanemwo, kuko ntavyo uzopfa umaze. Mugabo warakundanye ukabikunda namwo, urafise raporo uzoja gutanga ku Mana. Mugabo biboreye ngaho, hariho ubishonje, mwana wa mama. Hariya hageze gutanga raporo kwa data, zabwira ati sha wewe wafashe urabiboza, uwundi nawe ashonje, none wabisizeho ngo ibirya vyaraboze. Ariko urazi gusigara barakwigamba babirya ngo reka tubiryesha, ngo na kare ntavyo yaduhago. Ko turaba Imana tuze turasoma. Muri mwebwe umaze guhura n'Imana ninde? Umaze guhura n'Imana ashira ukuboko hejuru. Bangahe? Bashira 50. Abamaze guhura n'Imana. Abatarahura n'Imana nawe shira hejuru turabe. Ubwo n'uburyarya muriko murangirako. Abatarahura n'Imana ntibashize hejuru, abahuye n'Imana ntibashize hejuru. N'uburyarya, bashize hejuru ko bahuye n'Imana ntibatari indyarya. Nta muntu n'umwe atarahura n'Imana. Nta muntu n'umwe kuri iyi si atarahura n'Imana. Aha uri kuriyumvira ngo je twahuye ryari? Aha uribuka ka kandi ngo we nakubonye ryari ushonje ngo sinaguhinja, ngo nakubonye ryari uri gusa ngo sinaguhinja, ngo sinakwambika, ngo ni ryari wari mw'ibohero sinazakuraba. Ati ico cose wagiriye umwe muri abo ni jewe. Wumvise ko uri kumwe n'Imana, ntiwicanje n'Imana. Ah, oya, vugaho none ntiwicaranye n'Imana. Nzi natanguye kubigisha neza umuntu ico arico. Sinatanguye ndabigisha umuntu ico arico. Umaze kumenya umuntu ico arico, burya ntusubira kwankana, ntusubira kugira ishari. Reka ugirira inziga ikibumbano. Aha mwese mwarahuye n'Imana, hasigaye kumenya ico wayimariye. Ngo urumva ngo wewe waraye uriye urukarango, ngo uriya wundi ngo ari ibidakaranze, ngo urumva ngo wacumuye. Ntiwacumuye. Mugabo iyo aba yariko yicwa n'inzara, nawe wicaye kw'irobe, nawe ngaho inzara iriko iramugozonora, ntumuheko, uracumuye. None abantu bose bobakwira mu Burundi tuvuga Ikirundi. Ndaryoherwa cyane iyo ndiko ndabona mu ibwirizwa shingiro ko ururimi ruvugwa mu Burundi ari Kirundi, bakavuga bavuga ngo izindi ndimi. Mugabo uza ubona mu nama ngo birababaje, uza wumva umuntu avuga Igifaransa cinshi ngo urya ni incabwenge, ngo urazi ingene avuga Igifaransa. Ubwenge buhagaze mu Gifaransa canke mu Congereza? Ngo umuntu ngo avuga Igifaransa, ngo urya ni incabwenge, ngo urazi ingene avuga Igifaransa. Nta bwenge burimwo mu rurimi. Ubwenge bubaha ntibubaha. Muga mu Burundi twemeza ko uvuga Igifaransa cane ari incabwenge. Umuze mwumvirize, mu Burundi baragutwenga uvuze Igifaransa nabi, muga ntibagutwenga uvuze Ikirundi nabi. Koza akamaramaza kwica Ikirundi ukumva nta ngora, ntawe ugutwenga kweri. Mugabo uvuze Igifaransa nabi, yuu, barakuzomera. Akora akamaramaza. Zirya ni indimi mpuzamakungu, si indimi mpuzabarundi. Kandi bijya bituma n'amategeko tuyandika nabi. Iyo tuba twiyumvira mu Kirundi, tukandika mu Kirundi, amategeko tuba tuyandika neza. None tuza kwiyumvira mu Gifaransa, tukandika mu Gifaransa, tugaca duhindura Igifaransa mu Kirundi, ntibihuje, kuko umuco w'Ikirundi n'umuco w'Igifaransa ntibihuye. Reka kweri, ntibihuye. Dutegereza rero kumenya kuvuga Ikirundi, kuko Ikirundi nico gitungiye ubumwe. Kubona tuvuga ururimi rumwe, kubona tubana twese tuvangavanganye. Rero hariho ikindi kintu muri ivyo vy'ubumwe je naba ndiko ndaraha. Bimwe nababwira vy'imiryango, murazokumviriza, uzawumva ngo hariya mu bavumu ni umuryango w'abavumu, muga n'Abarundi, sivyo? Ngo hariya mu Bashubi, ntimuhora muvyumva? Muga sindigera numva ngo hariya mu Bahutu, ngo hariya mu Batutsi. Haraho murigira mwumva. Nico gituma.